Các effect stabilization ai chui ở dưỡng chui chui video đại thọt mòn cứ ở từ lọc mò chia sập hiệp lọ và xa lãng bình bàn. Còn tại thằng nick nhóm năng lực cho cả thua stabilization mối đại vì mình tâm tại chui chui video đại thọt mòn cứ ở từ lọc mò mình sập hiệp lọ và xa lãng bình như thế. Thêm tiền ai ở dưỡng bằng cả chia effect đại video bỏ dưỡng từ 4 bài này. Cái loại máu bị khai cho chia bài này bình. Hãy dừng ai phương việc bán nơi khả nông cam thì đọc Premiere Pro chỉ mùi nâng thùi nghiêng nghiêng. Đại này tất cả khả có ai phương việc bán được khả ទស្សនកអ្នកស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូថ្មីរបស់ពូទងហ្វីលចឹងអ្វីដែលខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុងថ្ងៃនេះជាភាសាអង់គ្លេសគេឲ្យឈ្មោះថា lock on stabilization ហើយការប្រើប្រាស់អ្វីមួយនេះគឺនៅពេលដែលយើងទីមួយចង់ជួសជុលវីដេអូដែលយើងថតមកអង្គើឲ្យមកសភាពល្អប្រសើរនិងទីពីរទៀតគឺយើងចង់ផ្ដោតអារម្មណ៍របស់អ្នកមើលឲ្យផ្ដោតខ្សែភ្នែកទៅលើរបស់អីមួយដែលស្ថិតនៅចំកណ្ដាល frame ឬក៏នៅកណ្ដាលវីដេអូដែលយើងកំពុងថតហ្នឹងចឹងដើម្បីឲ្យយើងអាចធ្វើអ្វីនឹងបានលុះត្រាតែនៅពេលដែលយើងថតគឺយើងមានការរៀបចំ plan ច្បាស់លាស់ ថាយើងចង់ឲ្យអ្នកមើលគាត់ផ្ដោតទៅលើអ្វីចឹងនៅពេលដែលយើងថតគឺយើងព្យាយាមធ្វើយ៉ាងណាតម្រង់របស់ដែលយើងចង់ឲ្យគេផ្ដោតភ្នែកទៅលើហ្នឹងឲ្យនៅចំកណ្ដាលបំផុតតាមដែលអាចធ្វើទៅបានហើយនៅពេលដែលយើងថតអាចថាវាអង្គើឬក៏វាល្អៀងអីតិចតួចអាហ្នឹងយើងអាចជួសជុលវាតាមក្រោយបានចឹងសម្រាប់ការធ្វើ lock on stabilization នេះ បើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចេះប្រើកម្មវិធី After Effects គឺមានវិធីសាស្ត្រងាយៗហើយលឿនក្នុងការធ្វើដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំជឿថាភាគច្រើនគាត់ទៅលឺថា After Effects គឺដឹងតែងាយខ្លួនទេទាំងខ្ញុំទាំងគេភាគច្រើនហ៊ានដូចជាពិបាកដល់ After Effects វើម្ដងគឺត្រូវតែមើលតាមគេនៅក្នុង YouTube ម្ដងរហូតចឹងបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ប្រើ After Effects អាចសើចនៅក្នុងយូធូបដាក់ឈ្មោះថាLockOn Stabilization ទៅប៉ុន្តែថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងធ្វើនៅក្នុងកម្មវិធីអដប់ព្រីមៀរប្រូដោយអត់ត្រូវការ Premiere Pro រួចហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងimport footage មកคลิปនេះចូលដើម្បីធ្វើជាsample អញ្ចឹងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំថតសកម្មភាពដូចជាខ្ញុំលេងបាល់បាស្គតអញ្ចឹងហើយខ្ញុំឲ្យកាមេរ៉ាត្រេកខ្ញុំពីជំហៀងអញ្ចឹងឥឡូវវីដេអូដំបូងគឺបែបនេះវាមានឡើងលើខ្លះចុះក្រោមខ្លះ ជំហានដំបូងគឺយើងកាត់វីដេអូត្រឹមប៉ុណ្ណាដែលយើងចង់បានសិនមកអញ្ចឹងខ្ញុំចង់យកពីត្រឹមដែលចាប់ដើមដើរនេះរហូតទៅដល់ចាប់ដើមលូតដើម្បីយើងធ្វើអេហ្វិកហ្នឹងបានគឺយើងត្រូវការធូលតែពីរទេគឺត្រូវការ show ruler ហើយនឹងគ្រីតប៉ុន្តែបើសិនជាយើងបើកកម្មវិធីហ្នឹងមកភ្លាមដំបូងគឺវាអត់ទាន់មានទេធូលទាំងពីរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបើកមកគឺវាឃើញត្រឹមតែប៉ុណ្្នឹងទេអញ្ចឹងយើងចុច show ruler នេះ យើងអូសវាមកក្រុមចឹងមកបន្តមកសូក្រីតយើងអូសវាមកក្រុមនឹងមួយទៀតហើយចុចអូខេបន្តមកយើងចុចលើអាស៊ូលឺនឹងមកហើយយើងម៉ៅស្ដាំកន្លែងលេខនេះយើងយកpercentage មកអញ្ចឹងវាបង្ហាញនៅលើបន្ទាត់ហ្នឹងជាចំនួនភាគរយបន្តមកចុចលើក្រីតនេះមុនដំបូងក៏វាអត់មានអីដែរយើងចុចមកគឺតែទេយើងគ្រាន់តែចុចឲ្យវាបើកបង្ហាញចេញជាពណ៌ខៀវចឹងមកបន្តមកយើងម៉ៅស្ដាំ យើងយកពាក្យ add guy ហើយកន្លែងនេះយើងយកពាក្យថា percent ហើយកន្លែងផលិតយើងវាយ50មកមានន័យថាចំពាក់កណ្ដាលហើយកន្លែងនេះយើងយក horizon 1 មក okay បន្តមកយើងធ្វើចឹងម្ដងទៀត add guy 50% ដូចគ្នាតែយើងយកនេះ vertical អញ្ចឹងយើងបានបន្តអង្កត់ខ្វែងគ្នាបង្កើតបានជាចំណុចកណ្ដាលមួយដើម្បីជាគោលក្នុងការធ្វើ effect របស់យើង ជំហានបន្ទាប់គឺយើងត្រឡប់មក frame ដើមគេបំផុតនៃคลิปរបស់យើងបន្តមកយើង ចុចនៅកន្លែងពាក្យ position hook នាឡិកានេះដើម្បីបើក animation keyframe អញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែคลิกកន្លែងហ្នឹងមួយមកបន្ទាប់មកយើង zoom កន្លែងនេះមកធ្វើម៉េចឲ្យយើងងាយមើលអញ្ចឹងខ្ញុំសាក 150% មកវាទៅគៀកចេះហើយបន្ទាប់មកយើងគ្រាន់តែคลิกនៅលើកន្លែងលេខនេះคลิกហើយយើងអូសទៅស្ដាំទៅឆ្វេងមករូបភាពរបស់យើងគឺវាអង្កលទៅតាមដៃរបស់យើងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំអូសមករហូតមកចំតិចនេះគឺខ្ញុំចង់យកតិចនឹងជាគោល ហើយយើងអូសជួរបិឈរដូចគ្នាមកចាំឡៃជាតិនេះបានបន្ទាប់មកទៀតគឺយើងចុចសញ្ញា
arrow key từ hàng xám này đâm bay đồng cơ từ frame hàng một chấn dương ai thưa mà đón mà frame gặp bán rồi còn thưa mà đón p frame bay frame gặp bán si son lừa dương chẳng ở phật nâng viên sụt tập bình á hơi dương thọt mà nâng viên liền cho đá rồi còn liền tập bình nè chấn trong trận tịch đá tha cà thưa nick cứ viên nghi sưu tê bình đá viên trong này p hiện du bình tập chấn là lỡ nhom từ một mà frame tọt máy nhom đồng cơ anh ấy mình tịch thưa mấy bị chậm cái đá là hột chấn nhận đi mơ tới đôi chút việc ở con nhiều chớn nhưng mà lộn pi frame tới hả nhưng sợ đầy tiệt tọt má nhưng thưa chân tiết lại nghĩ lột lăng pi chân nhưng thôi khỏi tiệt hả nhưng sợ đầy tiệt chân nhưng từ một mà frame nhưng sợ đầy mà đòn pi khác nhưng từ một pi frame nhưng sợ đầy mà đòn sợ đầy bản năng là hốt đó frame bỏ dừng chân mà to pi nhưng thưa đòn mà frame đòn frame má cứ việc ban là phò bẹp nè chân nhưng play mơ tới khuyên tha thì chịu bỏ nhóm nó cứ nâng nâng trăm cho tới cái đá video đang là hột chứ nhóm ai bật ruler hay nâng bật cái mơ bàn và ta nè có cái ai trả rõm khơi nâng chia chia video nâng biết cả tới chia bật toát bỏ khám máu chẳng thơ mấy tự dương ai lục bật toát bỏ khám máu nâng bán chúng hình bật toát cứ dương thở máu sẽ đám nâng lơ clip mùi nâng hay dương vô bị thá nest hơi dương anh đã cho mua đầm bay nghe trần nam gặp bán đi coi dương tụng chân đã gặp bán thấy chuyện ok máu chân cà phê nesnick cứ dương phơi ao clip đại dương bán đã phải vậy một nắng bia cột chỗ nhé khai chỉ chia clip thay mùi tiết đại dương anh đã phải bị lừa nes nâng bán mà tăng tiết hay bị ắt bạc bò cho mỗi nâng phải trả chân kim hiên một top đầm bay lục được bán nâng bán cứ dương còn tại scroll roamer cái lại na đại được bán nâng bia hệ thống khăn dương kế một top máu dương scale với máu scale là hô đào việc bạc trời chân tới vì là anh khơi này hay và xin gì dân play mưa tới lại nam miền tiết chân dương tới biết thèm tiệt chân trong khỏi dương tụ bàn bẹp này bàn tay và xin chia này tặng ở khnhi ở trong scale nâng châu thăng p chân lại thay vì bắt cùng một phim video bỏ dương hay rồi dương trong ở vì scale châu ta cái lại na đại trăm bách hay cái lại na đại vì ở sơ si ở ba nâng khắng này tặng ở khnhi ai phơi bán cứ đợi còn đại dương keyframe cái lại scale đối kia chẳng ở tiêu hoa thả lấy nhóm tập lọc mà được đào sân chẳng nhóm tập bốn nhóm scale vì màn tích năng mùi sân làm bài bạch phải không ai đại tội import năng chẳng một tập máu nhóm scroll hồ mơ tiền thế cái lại đi bên đây để tranh đá chẳng nhóm tích tiền tới tập máu nhóm từ một mơ là hồ đo cái lại nát để bị chập đào một khe lại đi bị chập đào miền dịch thông ấy chẳng nhóm bật keyframe lại đi mùi để bị start năng nhưng trịnh hưởng như là cả nấy hai viêm cả khi frame nâng mùi chẳng nhỏ toàn thử ấy thế nhưng từ một tiệt sần cái lại nấy rồi bà nâng dịch thông tiệt thấy vẫn đáy với room vinh chẳng nhóm mà đo cái lại để viêm room vinh nâng tọa mắt nhóm bật cả khi frame mùi tiệt và tọa mắt nhóm thoi khỏi mà cái lại để viêm rồi bà không ai nâng dịch thông riêng kế nơi trở lại nâng chẳng nhóm scale bị trồn chẳng mà xin nhóm thử chẳng hay nhóm play mớ đó cái lại đấy viên sùm trầu chẳng việc bắt mày nữa ngay tọt mắt viên sùm chân mà bình tọt mắt tới một tiết chân mà tiết đấy chân mà tiết chân nhưng vừa định mạnh nhẫn ok chúng pua ca ăn là vót nó không cam thì đọc premier pro cứ dương vừa tại phần nắng ai cho tụi bạn là tập hòa lại phần tái nhung chân trẻ tích ông pika thọt video bạn đấy cứ nét ngọt nhất cua tại pra camera rồi có tu sắp để ai thọt bạn là hốt đó cũng rất 4k ấy tới vừa tha đôi nhà ngọt nhất khơi mạnh nhẫn cứ dương thời ca scale châu tới khăn ông trần chẳng bà xanh thì dương thọt thẩm phụ lấy chứ đi tập bê đại dương crop châu đi có scale châu tới nâng viên nâng phơ ai video là bà dương nâng viên hiện bắt con được hiếp ấy chẳng bà xanh dương tại tổng hình ai thọt đo 4k hay dương edit nơi thẩm lưu timeline phụ lấy chứ đi ấy dương ai crop châu bà nâng viên ọt bành hại tì hai chủ tịch buổi tiết đại nè tổng hình cua tại đăng đá cứ ca thọt video bạp ní bà xanh chỉ nè tổng hình phở camera nè tổng hình ọt cua phở shutter speed đại tam ở lúc một môn đại nhóm thọ dậy vì môn này cứ vô frame rate của từng pin nó tệ cả phương pháp nâng viên bằng cả từ chia miền motion blur trở nên không video bỏ dướng đại vì ở fit chỉ mùi nâng cả phương pháp này tệ phát bản này cứ bản thân chỉ dương thọt video đại ở miền motion blur cứ chỉ cả là o chiên thọt video đại miền motion blur trở hay bản thân chỉ thọt tu sáp bên đại dương thọt nơi ti đại miền vật lưu trở vật lưu cục khoan rồi có thọt nơi cái đá viên đội nhóm bằng hai nhà tạo niềm mạnh nâng automatic cứ việc tăng đặt bằng shutter speed ở thông này. Ok, chẳng nhập vua video ngày nét các bạn một đoạn tìm cho với sự thâm thà phần mùi nít này các bạn có thể phở phép bán được nông video bằng tốt bọn này các bạn có thể hay bởi sân dịch phương bàn là tập hòa dạng nà nốt ai phần nhà ở phụ đồng phim mơ phong có gì cả là ở đây chẳng ở phụ đồng phim ngày nét các bạn check out thầm bằng này.
chụp kia nơi video cài tiệt. Bye bye.